Sian seksi wanita. Nang pe so dison sude. Ba, marlas ni roha ma hita, ima, ima manjalo pasupasu pabagason, ianakhonta sian tongatonga ni huria i, marhite pasupasu. Anggiat ma tong parrumatanggaon nasida didasari ima hata manang jamita ni amang pendeta nangkaning, terutama holong, ima sihaholongan. I do dasarna. Molo tubu holong di hamu na dua, apa pe na terjadi, tung boi do selesai muna. I do sidok tong angka kakakmu, angka naung satarakmu ate, asa ro rongkapna ate tu joloan ni ari on. Jadi, selamat berbahagia ma di hamu na dua ate. Ro nami bagasan tingki on, molo tung holan songon i pe na boi pasahat hami, ende pujipujian, tanda las ni roha nami, las ni rohanta di parbagason ni anakhonta, sai Debata ma na mamasumasu hita saluhutna. Mauliate.